pagkariinga kitibigan taypungan ko ti at datuiden na awan mo nga araminen mariribu kadak tamail iliwa tutirabi ingag may saak day tarupam ti bakit kita awana mo nga panunuten mariribu ka na tamail iliwa taragsakat no bakit kitang tarupa ken bangeng ko ayat ngay bagbaga siyag itikirin mo sikati silaw ko biyag ko taragsakat nga pangibaga di ayat ko ken ka na di agbatingga wen sikalata ay ayaten ka taragsakat no bakit kitang tarupa ken bangay ko ayat ngay bagbaga siyag itikirin mo sikati silaw ko biyag ko taragsakat nga bagibaga di ayat ko ken ka nga di agbatingga wen sikalata ay ayaten